daon bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni Maray pa aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kung maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. you don't come out tonight when the moon is bright. I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door. Ako po ang sunod lingkod, Mardilan, dahil iba, salit sana perutian. Ito ba na magandang alas 12 ng pagkaod to? Para po sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot, kasabay po dyan ang bulos kan impormasyon halis sa luwa sa bagikan Mega Bulls Patrol. Ganyan po ang aldaw na ninin Monday, Lunes po, petsa 10 na sa bulan kan Marso 2025. Happy birthday sa mga birthday celebrators. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay amigo, Administrative Officer as in spokesperson kan DPWH First District Engineering Office, Sir Alan Imperial. Good morning, sir. Sharing man, happy birthday kay KB88211. Ayan, kay Sir Riel Marienda, ang presidente o chapter president kan Kabalikat Civicom 882 Tabaco City. Ayan, and siyempre, happy birthday man kay KB430 Kilo 16, kay Sir Rogel Tutanya kan Santo Domingo Albay. Good morning po, asin sa kabasan nag-celebrate ng birthday. Happy birthday. Siyempre sa lado technical, katuwang po niya to dyan si Chief Ramir Tanay. Siring mas pong mga OJT from Cat College. Yan, sino ba kasama natin? Ernesto Bravo. Ayan, and siyempre, mga tugang, so mga pagribata sa, ano yan, sa Bicol University. Yan po sila sa Jasmine Jane Bouncing, si Yancel Vigueras, si Joanna Agripa, sino pa? Si Mrs. Cubal. At saka si Rosa, sino pa? Wala, kulang dito ang nakalista. Anyway, welcome sa lahat po ng mga kababayan tayo. Good morning. Yan, good morning man, mga tugang. Kay Sir Noel Manalo. Sir Noel, de karon mo na magkarga. Kader na kula. O inutunta na po ini mga tugang final announcement. Kan mga oil companies para po sa rollback, para po sa aga. Big time rollback. Yan. Sa gasolina, may rollback mga tugang na 1.70. Ayan. 1.70 ang rollback. Sa diesel, 90 centimos ang rollback. Ang kerosene, ang 1.80. O yun po yan ang final Final na anunsyo mga tugang. Ipinaskill mo niyan pa sa natawd-tawd kan mga oil companies. And this will be implemented tomorrow 6 o'clock in the morning. Sa gabos po ng mga gasoline stations all over the Philippines. Okay? So, gabos na klase, mga tugang ning
ano yan, mga gasolinahan, ma-implementar po kay ning rollback. Pero iko nga nin mga nag-implementa ning alas 4 ning hapon. Ngunyan. Pero wala digdi duman sa Manila mayroon. Okay? So, ang kabos sa aga alas 6 nin aga March 11, 2025 panduang rollback na ini mga tugang duang sunudan na semana. Ang bida kay ni Sir Noel kung anuhan naman kita kung halimbawa bagang magkaigo naman yung paglangkaw lagartuhon kita. Yan. Pero ang sabi kang mga hanggang March 31 padagos daw ang pagbaba. Yan. So mga nakaapekto mga tugang sa pagbaba iyo po ito na sabi ang pagdugang na mga tugang nin production kan OPEC Plus, yung oil petrol exporting countries. Nagdagdag sinda hanggang Abril, madagdag po ning mga ning mga produksyon. Pagkatapos pagluya kan pagbakal man kan ibang mga abantidong nasyon dahil lang po duman sa tariff napigpataw mga tugang ni Donald Trump. Ayan. And then, mga tugang, yan po ang mga sitwasyones. Kaya, so mga nagagamit ng gasolina, bukas na kayo magpakarga after 6 o'clock tangani na makadiskwento man kita. Kahit paano, 170, daradakula naman ini. Tabata, kapon Enero, hanggang ngunya na bulan, garo sobra 3 pesos lang inilangkaw kan mga produktong petrolyo. Sa tuya pong palibot. Okay? So, sana magpadago siya na pagbaba. Tangani pong diretso kita. And ganyan na hapon pala. So, public consultation para sa Albay kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board para po duman mga tugang sa inda na pighagad mga tugang na kunyan na pighagad kan mga kababayan ta na mga empleyado sa pribadong sektor na magpautob nin dagdag naman mga tugang na sweldo. Kung naramdaman po nito last year, iguanang tinukar kayan ang RTWPB Bicol. Kaya lang, mga tugang kan sinunod-sunod kitang bagyo, pinag-differ muna. Ayan. Okay. Ayan, sandali Hello, Sir Dodge. Good morning. Good morning. Iyan rollback na naman yan. May balak na naman ang gasolinahan kayo ni kumpanya. Ano? May balak na naman. May ay, bako man sindaan nagdidikta kayan. So, international market baga. Kaya nga may balak na naman yan. Pinatanaasan na naman. Opo, patanaw naman yan. Pag-abot kang increase, sus. Talaga. Lapas pa duman sa rollback. Iya, iyan ang firming nangyayari. Firming bukod-bukod kita. Yan, style ka yan. Iyan, kaya dahil na... Kapagawa ko mo, pinakitang milyon na nagagasolina. Oo, kaya baga si ganda kul ka mga gasolina, nareparo mo? Ayaw ko ka. Sabi rin, logi nga, maloy nga, dito nga diling sa dyan, pero kumahaling mo, sigang dakol. Ay, sus, yung nga ni. Apira pang kan buti-buti. Correct. Ayan na. Kaya nga ni, tinda nga na itong gasolina. Magpasiguro ka ito, baka kung lumaan ka. Makaraya. Difícil na produkto. Papagalan to si BBN. Iyo. Sige, Migo. Ayaw na. Saga ka na magkarga kahit paano. Igo lamang diin. Iyo man ang banda. Sugar yung entusiasmo naman. Pag nag-rollback, talagang baba kaya. Pero naman uli na ang pag-increase na naman. Pag siminawa do, kung ipigilin ko nga niya ako, dahil na mabalik sa 30 ini. Ay, kaya na.
na. Dahil na. Dahil na. Garciso, magano. Abo yung naman, Papa Mar. bumaba. Malang ko naman kito do. Kaya naman, Papa Marta, hanggang nag-increase ang mga sweldo, Oo. halos puros na yan. Daradara na. Opo. Oh, bata na rin para ko, digdi sa Legazpi, mas malaki 5 kaysa duman Santo Domingo. Iyo nga ni, mas barato nga ni Dumarga. Kumisan, duman ako nagpapagasolina. Oh, nagsaay ko sa imo. Tama na nga ni Pero, Kumayo ko pa. alam ko na, nato to nakakabot ka Santo Domingo, ang toyo mo talaga, makarga ka sa... Deman, kung mag-medyo naman nun, dumasa na Ay, sa bagay, may mga barkada ka man nga ni palanduman sa minamahal kong bayan. Ayo ba si Juan, si Palingbong na balila. Oho. Oh, Ayo. padiyong ko yan. Okay, ayos. Thank you. Abay, sige tabay. Salamat on. Sir Dutch Grolyo, matugang. Ito yung amigo Suki ang kandi si GB from sign on to sign off. Yan. Mga kabayan. Dagdagan tayo ng istorya, mga tugang. On assignment, mga tugang, si partner Al na on sa duman sa gilid kang kadagatan. Sa sakuyang bayang minamahal. Ang tinubuan kang sakuyang mga ninono. Barangay Alinsog, partner Al, plus kami. Ama ka, partner. Ngunyan ko lang narama na digdi pala nagikan ang lahi ng mga gwapo. Ay, may daga kami dyan, duman sa inutanon. Ay, baka no. Arayon ang daga kami dyan, nasa unsing salog ang babalyon mo. Baka makasabay man na yan sa kontrobersiya na daga mo. Pali, uminagi na duman. Nagagi na. May bulibag na duman. Kaya, din ako nag-aagi sa unsing salog. O di sarong ka sa nabeneficyaran. Kundi, kaya nga ni on assignment kita ngunyan, partner. Na gusto ta maklear ang mga fake news. Grabe na ngunyan ang fake news. Adi. Iyo Anyway, ongoing ko niya ng press conference, nagpapapress con si Kapitana Luz Belinda Valderrama. Valderrama. And yaon man digdi si Kapitan Nonoy apelyido Sirano. Sirano Buhatan. Taga-Buhatan. Tapos yaon man presente si dating barangay kagawad Adrian Echaluse sa ini sa grabe ang sentimento niya, makulugon ang buhot ninda. Kan mga naglalakop na istorya, lalo sa social media, kami naluwas, tigmamaliit ang Alinsog. Nagaro ngaya sa dayuto na barangay, tinawan kimilyo na project. Dahil ngaya yung ang issue digdi na allegedly pigda divert, Kubikol, Kubikol pati na nagiging prentera digdi na i-divert daw allegedly ang budget para digdi na ma-develop ng lugaran samantalang ining Alinsog kumbaga sa dayuton masarang barangay anong plano pa lang kani sunduin sa makakay ang alam ko na garo pigsabing garo ngaya pig divert so para sa 2025 na budget pero iyan ang tinampong iyan from Buhatan, dati nang existido yan. Ang nabago dyan, so itong dyan na uminagi sa gilid kan baybayon. Kadati, ang tinampo dyan, suminato ka duman sa bulod, Diyos Mariusef. Kaya grabe ang sentimento kan mga tao digdita. Ngaya tabi ko para training project na ni. Samantalang dakula uno ng benepisyo ka ni sa muya. Ngunit tabi, partner Mar, si kabarangay mo, si baka pariente mo ba ni si Kagawad Vilma Bansuela. Si Kagawad Vilma Bansuela, tawag to si Kapitan, ongoing sa presscon. Kagawad ang interview ang tatabi, maray Vilma, Kagawad, si Martabi, sa imong kabarangay. Maray na aga po. Ay, maray na aga tabi, manay. Anong masasabi mo maray na tabi? aga po sa Indo, sa DCTV. Anong masasabi mo sa benepisyo kang tinampon nindo dyan? Ay, ito pala on po ining tabang sa ngunyan. Ikiuso sa muya, lalo na sa mga estudyante. Ang dati po, ang estudyante, nag-aragi yan dyan sa mga pong pagkakangga po, mga pagkagapo, tapos po kambulod. Naranasan ko Nagkakaroon-karambita iyang pagtao. Pagkatulao ng
Pag maukulon po, huwag yan na nag-agi, doon sa bulod na yan. Aha. Kaya ngayon po na iniung na improve na ang magkaigwang tinampo, na wala unang bagay para sa inda. Kaya nga sila nag-buwis buway dyan sa apon ka ng bulod na mag-agi, pagtaop, tapos magsugon po ang abagat. Saka Yeah. ang uyan pong mga ukol baga pag dumagsa. Oo. Iyo po ang kagayunan mo niyan. Kaya dahil magputa pwede mag-arog ka ng mga pagkataram kan ibang nawubudol po kami digdiyo. Ay, Manay. Magpapagod sa buot. Manay, ang tinampo dyan, hali na sa buhatan, sagkod dyan hanggang sa ina dyan sa sentro kan Ang Aligaw. po, sundong Balite, pero digdi po sa Banago, iguana po digdiyo na ongoing, yaw na po nakalusot sa sula po baga na tulay. Pero dahil pa po ito na concrete, nakalusot na po dumaan, dahil ba lang pigagihan yaw to. Kumbaga na-opening na-open na. Opo, Hanggang concreting na duman lang po ang tulang. sa Banago. Oo, may sa Banago, to sula. Ayan. So, Araniho na po yan, 20 minutos latawon. so konkretado ng hanggang sa ina, hali dyan sa sentro kang Alimsog, hanggang sa ina, hanggang sa Baliti na. Ang pinaka-concrete mo, inabuyan, ang Balite, igwa pang diet na May date pa. ito concrete, oo. Pero sa Balite po, okay na. Banago to inabuyan, may concreting pang diet. Iyo, no, okay. O, di magkaroon pala na at least mag-iana ang pagbiyahe lalo kung halimbawa Iyo po, malaot ang panahon na di. pag may mga emergency, pero madali una po, sa igwa na po, di minaabot ng ambulansya, tapos igwa naman po bagang rescue. Oo. Sige, o sa barangay may. Nakula unang improvement ini, o. Iyan. Duman sa Sabi na po kami, duman sa Baliti, Manaybuda, sa Banago, anong piraan mga residentes duman? Dakol man? sa Balite po dakulon. Mhm. Ang Banago, igwaman po, labing mga 15 gayon. Ayun, oo. Di, Ang Balite, dakulon, na ito po mabilang. di dakulang bagay talaga ang tinampong yan man para sa Iyo ida. po. Mhm. Okay? Oo. Okay. Sige, tabi Pero, Manay. Kagawad, gusto ko lang i-clear kasi ang minaluwas kaya apig the divert na parang apig drive ninda nga issue na parang pig divert ka na kubikol ang budget digdi para sa protection kan allegedly property kan pamilya ko digdi sa may mga sigyos kan Alimsog. Ano po ang katotohanan ka ni Kagawad bilang aloy ka ng residente? Ang hindi man po masasabing sa iya. Pag tinubuan lang dumangki, gari oro opisina. Tapos puro tambayan baga. Pero ang nag-ano po kaya, iba man na pangaran. Ay. Oh. Sige tabi Kagawad, Salamat tabi sa Opo. Ayo po. Sige po. Salamat po. Salamat man tabi mga taga-digdi sa barangay Alimsog, si Kagawad. Ano pong pangalan mo? Tanod lang. Tanod, di ba? Si Kagawad. Hazel Larissa. Si Roy, tanod ko po. Kagawad. Ito po ang tanod. Kagawad. Isipkan ako. Si Tos Malabang. Iyo po. Nilikat ko talaga. Nilikat ko. Alimsog. Nilikat ko mo. Ano na reaction din sa President Dirigit sa hindi sa makulog na ang vote kan mga issue na niya. Ano sabi sa pangalan mo karay? Ano mo sabi mo kan yung reaction na yung issue sabi hindi sa sentro barangay? Partner, garo na sa arong katubig bagay ang signal mo, partner. Ano nangyari? Ayol! Nangyari? Di na sabutan na. Anong nangyari naman? Gano'n na sinarong kang tubig si partner Al? Oh. Ano nangyari? Ha? Naputol? Naputol si partner Al? Ay, nawala. Hello. Yeah, Ayan, okay. Sige, Tabi. Maray, anong masasabi mo, Tabi, kan issue rin sa inyo? Dapat kan pigilan na itong issue na to. Kasi, wala bang mangyayari dyan eh. Political tactics yan eh. Bakit nung sinisimulan ito hindi binigyan na issue ito mo? Ngayon, malapit pang magawa na issue. Dapat,
hindi kayo na mag-eleksyon. At magtatapos na itong project. Magtatapos na project dito kung kailan babatik mo din. Ano yan? Maawa naman kayo ito sa amin. Pag kami ang nagdudong sa itong araw dito, hindi kayo. Ibalik mo kayo ang nakatawin dito, kami dyan sa inyo. Ayan. Sigilan nyo na yan. Opo. Okay, naintindihan namin. Maraming salamat. Maraming salamat. Talagang grabe ang kayaman, sabi Pader. At mga kabarangay mo dita. Yun na nga na yan, nagiging controversial. So, nandito na yung barangay. Ay samantalang Dakulaon man talaga pakinabang. Actually, pati nga ni si Municipal Kagawad Marino John Baranda, kan Rapo-Rapo. Kaya digdi, bisita man digdi, gusto niya mag-simpatiya sa mga taga-Alimsog. Sa ngaya Dakulaon na pakinabang, ining Alimsog, pwede maging shortcut kan Rapo-Rapo. May mga emergency, pwedeng idong nagdidiaran nila sa sentro kan Santo Domingo. So, yun yan, tabi partner, sitwasyon digdi. Alimsog, live, tabi, Andy CGB, on mission, Ala Mario, thank you. Thank you very much, partner. O yan po mga tugang, mga pagpapahayag kan mga taga-Alimsog. Manungod po dyan sa mga issue sa tinampo. Yan. Dahil man talaga mahali po na dakulang pakinabang kan tinampong yan. Kang inot makatakot dyan. Pagkanday pang tinampo dyan, makatakot man talaga. Lalo pag tao, grabing inconvenience. Ako, sinapar ko yan dyan. Agilahagi kami sa gilid kan itong mga magapo. Sa gilid kan dagat. O kaya matokad ka duman sa bulod. Ngunyan, nagibuan man ng kitinampo kan mga nakaaging mga taon, pero delikadong maray itong tinampong duman sa bulod. Halangkawon. Ngunyan, ginibuan na halining kang bagibo ning coastal road dyan sa may party kang buhatan. Diniritso na po ito sa gilid kan, kan dagat. Hanggang diretso na po duman sa Alimsog. And then, after sa Alimsog na sentro, may diretso ng patinampo, mga tugang, hanggang dumana po yan sa Balitida, hanggang sa Banago pala. Ayan, yun yung gano'n ang tatrabahoon. Yung sugdon sa barangay Baliti, tangos hanggang sa Banago. Ayan, po tabi ang mga sitwasyones dyan. Hey, alright, ayan mga kapatid. Ito yan po mga istorya, magbabalik po kami. Uy, malapit na yatang may mangyayari na garo talaga sa, sa expressway na Quezon to Sorsogon. May mga paabot ng mga impormasyon sa Satuya na yung toll road project, mga tugang, madali na dapong punan. Yan. Mamaya, pagbalik natin, papasadaan natin yan, makalis lang po ka na. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Medyo balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinagordan ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon ang termination as in dismissal kontra sa tulong tauhan kan Office of Transportation and Security o OTS na imbelto sa insidente kan aligadong laglag bala sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ini makalis na mag-viral sa social media ang pagkalkal kan mga tauhan kan OTS sa bagahe kan sarong senior citizens sa NAIA Terminal 3 kan Marso 6 dahil sa nahiling na basyonin bala. Sinabi ni Zizon na poon ngunya na aldaw dahil na makakabalik pa sa pwesto ang tulong tauhan na mantang padagos ang investigasyon. Tinawanin doon niya na waranin espasyo sa DOTR ang mga abusado asin nag-aaprobetsyar dahil sa maigpit na kasuguan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dapat serbisyo asin bako perwisyo ang pigtatao sa mga Pilipino. Katakod kay NIPI pa-review ni Dizon ang protocol kan mga aeropuerto para dain na motoro ang siring na insidente. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gapo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po kita sa tuya pong programa ko niya po na pag-aaga. Digdi po sa Radyo DCGB sa programang Aramon Yato, ngunyan pong aldaw. Okay, so duman po sa mga kababayan natin, mga Mrs. Good morning. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba?
Yan, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang second part na naribanan natin rin sa programa. Dugangan natin mga istoryali po dyan sa luwas. This time, nasa linya mga tugang Bading Jomar Bien. Hello po dyan sa First District of Albay. Bading, good morning. Please come in. Salamat, Pade. Good morning sa mga paransabay na sa salangon yan digdi sa sesyong kansangkunian panglungsod kan tabako. Ang engineer kang First Engineering District, DPWH, tangani na hagada ni report kan mga eksistidong mga proyekto tapos na or pigtatrabaho pa, asin plano pa sana digdi sa syudad kan Tabaco. Si Engineer Martinez ang pinadarading representante kan DPWH. Asin pigsasaysay niya ining iba-ibang mga proyekto. Katuyong kay ni Pading Mar na sa pagpapod kan sanggunian panlungsod sa First Engineering District na aramon kung ano mga eksistidong proyekto di update ang sanggunian panglungsod kan mga proyektong natapos existing at sa mga maabuton pa as para sa awareness kan sanggunian and also sa katuyuan digdi iyuan aramon kung may mga tulay na mga naipo ki limitasyon kumpiraan limitasyon na dapat na ikarga o magagi. Initangani daw may bitar na itong nangyari sa Isabela na nag-overload kaya na allegedly overload ang kausakan pagbagsakan tulay. Ramon kan sanggunian kung igwang mga tuniladang limitasyon ang karga an magagi sa mga tulay na existido asin kung anoan o pag-adalan kan sanggunian kung anong pwedeng remedyo na maibitara na mag-overload. Iyon, no. Di man nagad mailing mo dyan. Anday man ang mga markings dyan kung pirang toniladang kayang akomodarong kantulay ba ko? Iya, wala man. Wala mga markings. Arog sa ibang mga lugar, magiling mo, mailing mo doon. Kung pirang limit talaga. Di ba ka? Wala ka nang mailing. Sa mga bagong tulay, wala na. Kanino, tigwa. Sa mga antigong tulay, lugo, tigwa. Kanyang wala na. Asin kung igwa man na limitasyon pa paano ta ngayon mabantayan? Sisay paano mabantay? ta masiguro na doon maagid yung overload? Yan, no. Bata digdi sa baga sa albay ka ito. Saro man sa naligdi ang itong timbangan. Iyo, yung sa Pulanggi sa Pulanggi, pero naraot na nga ni. So, yun ang problema. Sa First District, paano? Tama man dyan ang tabako. Tanganing matama. Kung kay po na magbuktak dyan ng way bridge, di buktakan. Daw kasi kan Globe Coco, may way bridge. Ang tabako igwa. So, duman ko ba sa MRF, Material Recovery Facility? Kunyan yan. Tigtitimbang duman kong tira. Sa mga basura. Alagan man daraw na ito rin sa National Highway. Ang saro pa kaya magapade is saro sa concern is paano man maibitaron hindi na halimbawa baga 10 tons ang limitasyon tapos magkasabatan pareho 10 tons di naging 20 so kargado ka so karga kan tulay. May kunyan yan may kwintada ka ng mga structural engineer. Sa tonnage na yan, kung pirang limit na, kung pira ang pwede mag-agi. Roger na. Kaya gustong malinawan kan sanggunian panglungsod para masiguro na dai mangyari ito. Kaya po niya ang tabang ni, kung ano metro tabang kang LGU, para masiguro na deki mag-overload na mag-aagi sa tulay, siguro ronan, makakatabang man nga kami dyan kung kaipuan. Ayo, no. So, diretso pa ang regular na system kontak ko ng panglungsod, ang tabayan natin magiging resulta. Day pa man natukar si Engineer Martinez kung ano ang pwedeng dibuhon, day pa? Nagano pa sana, naglalatag pa sana dan sa mga proyekto. Okay, sige. Yan pa rin, magandang na barata, Jomar Bien. Thank you very much. Paring Jomar, ayan po tabi, tama man ang lakdang kan Tabaco City. No? Nadamog ko yan kanakaging simana. Manong duman sa kamautang kan sangguni ang panlunsod na ipapod.
in an open session, mga tugang, iyan po na mga engineer kan First District Engineering Office para paliwanagan sinda. Mano mo dyan sa mga existido, asing gigibo na tulay. Lalo sa mga existido, kung pirang tonelada ang kanya, akomodarong gayan, tangani ngay maiwasan na may maotro na may magaba. Aram na sana, lalo ngunyan, mga tugang, di ay mani nagtitimbang, kaya baga mailing po nindo, ang mga tinamputa, rapak tulos, rapak tulos sa mga tinamputa, di man pong nagsisita. Di ba? Tapos kaya ng mga tinampo, may capacity sana, may limitado mo sana, kung pira talaga dyan pwede mag-agi, na nganing humaloy. Ngayon, mahiling po nindo ngunyan, itong mga tinampo na hali, mga tugang sa mga pigkwarihan, abaan, ang dalion magkarapak. Diyan nga ni sa Santo Domingo, igwana naman na iray pa sa naman sa inutan sa San Isidro, o igwana naman dyan na section mga tugang na naglubog na. Dahil na nga ibig pagyang kinudala na. Diba? Dahil po dyan sa mga sistema na talagang sobra-sobra ang pangarga. So, tama yan. Sana, bako lang sa tabako, magiro, kundi kabos na mga tugang digdi sa probinsya Kanalbay na pangatamanan. Iyan pong, primero yung safety, kang kagabsan, kasarabay na po ang kaligtasan ng mga tinampon kontra sa mga nag-overload. Di ba? Grabe na, no? Okay, mga kabayan, 6 to 3 days na lang palaan. Mga tugang, oras na para magpirili kita kan sa tuya pong mga magiging leader kan sa tuya pong Senado, asin kan Kongreso, kasarabi mga leaders kan mga banwa asin probinsya. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno, kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpaoto na naman din tayo. Ayan, tabi, mga kabayan, sobra, tulong simana na lang. Mga tugang, 1, 2, 3, 3 weeks. Mapuna pang kampanya, mga tugang kan mga kandidato sa lokal. Pag sinabi tang lokal, magpun po yan sa district congressmen. No? First, second, and third district na mga congressmen. Pagkatapos mga tugang sa mga sa gobernador, vice-gobernador, mga board members. Down mga tugang sa mga alkalde kan syudad, asin mga membro kan konseho. Siring man kan mga alkalde sa kada banwaan, pagkatapos mga membro kang konseho. So yun po yan ang buburutuan sa lokal. Okay? So nasyonal, nagpuon na po mga tugang so kampanya nila kang February 10, senador, buda so mga party list. So yun po tabi yan. Pag sa lokal, March 28, mga tugang ang pagpuon kan sa indang kampanya, that is Friday. No? Para sabi nga ni Kayan maglibot, asin magbuta ka mga paskil ninda, o bawal na po tabi sa kahoy. Ayan po ang paramdam na kang COMELEC. Dapat ang may sustainable environmental election. Yung gano'n na dapat daw na sunod doon at mga kandidato. Kamu man daw, sabi ni Director, ni Chairman Garcia, kamu man daw nga pakuan. Mas nga nga maipit sa nanggigistin, duminaaray na kamusukaoy pa daw. May buhay man ngayaan. Ayan. Tabi, tugunon daw sa mga mga suportadores, sa mga piga-arkilabaga na mag-postering. Tugunon na dahi magbugtak sa kahoy pwedeng madiskwido pa sa kandidato kung makasuhan. Yan. Pagkabot nga dyan sa mga pagsuway sa environmental laws, at makahandle nga kayan, so DNR. Ayo. Pero, pwede pa man nga sinda kayan talagang makasuhan sa pagiwang kang COMELEC. Okay? Kaya po, pingunyang pasan na, pipatanida na. Pagkatapos, igwa namanin mga abiso na dapat magbugtak sanakan sa indong mga campaign materials duman sa mga designated poster areas. Na pinagtalaan po kan COMELEC. May listahan naman kamukayan kung saan dapat ibugtak duman sana.
including yung mga sizes kumpirang kadarakula. Iyo po yan ang mga dapat na surunod doon. So, titingnan po natin yan sa mga susunod. Because according to COMELEC, one day, before the start ng campaign period, dapat yan pong mga pairing gustong kadarakula na kung saan siya ay nakabugtak sa mga tinampo, haraliho na databi yan, takong dahi, pwede ka mong mahampang mga tugang sa election offense pag-abot kang aldaw. Yo. Okay, so mga parumdum sa naman yan, tangani po na day kita magkaigoning dakulang problema. Alright? Okay, o di, sa mga kabarangay niya to, mga tugang, marayrahay ang mga pangyayari. Adi, ang bilis lang talaga ng panahon, ano? Ang bilis lang ng panahon. Yugyugunon mo yan na sarong tao na palan mga tugang ang ano yan? Ang Santo Domingo Community College. Ma-anibersaryo na sa aga. Hello, Mayor John. Good morning. Yes, sir. Good morning. Yes, good morning, Mayor John. Makabalang konti, ha? Sige po. Opo, naugma kaya ko, tanailing ko na sa aga, may invitation sa mo sa Kabalikat to guide SDCC para sa indang motorcade para sa first founding anniversary kan Santo Domingo Community College, sabi Mayor John. Yes, tomorrow I am very, very happy. In fact, last week, it's very surreal po na talagang ang pag-uuro ng tapo is the founding anniversary na po kang SDCC, no? Dati biga plano talang po ang pagka-SDCC, ngunyan po nag-celebrate na kita kang founding anniversary, and will include also doon by tomorrow tayo ni Sir Mar that both founding anniversary and sports fest ini po ang mangyayari po sa tuya pong aktibidades sa aga po, March 11, 2025 po. Ayun, opo, kang blessing ang po ini kan July, tapos nagpuna po sa klase. Kumusta na po tabi mo niya? Garong kadakol ng mga ekipaheng na idagdag? Yes, in fact, nakulong talaga kung nagkatarabang na-witness ninda, sina-feel po ninda the importance ka sa Kansaro pong community college. I visited our community college po 2 weeks ago. I was there, naglibot po ako. Magayon ang pagilingon sa mga estudyante na naka-uniforme, nag-aaradal. In fact, pag-visit ko po, exam week ninda, talagang magayon po. So naiiling ko, and despite po kang dakulo na kitang nadadarang gamit naman, may pinaupo totoo sa DICT na personal pong inaragad along with Councilor Lyra Gregorio and Councilor Boyet Balbin na inagad mi po talaga sa national government na matabangan po sa itong community college. And we were promised with a lot of things na nahiling po ninda sa drive ta na ini pong sarong pong institution na ini para po sa mga kaakian sa future po kang Banwang kan Santo Domingo. So talagang tama ka po, Sir Mar, na talagang nakulo na po kayo na idagdag digdi po. And sabi ko nga since may sports fest po kita, bali po hindi mamasarok sa mga programa ko by this year na 2025 na palawakon pa ang mga potential ka mga haki. So bali po by this year, plano ko magkagna po kisa sa dirita pong mga sports team like basketball, volleyball. So para po mahiling ta and matawan taki chance na kung sa mga aki po may mga potential, and of course sa mga gusto mag-aradal sa community college, mahiling po ninda na dakol po kita pig-offer. Bako lang po ining pig-introduce ta, but mga extra curricular ta pong mga activities buka po kita sa Santo Domingo Community College. So yes, of course we are very much excited tomorrow sa tuya pong pag-celebrate kang founding anniversary po. Ayun, Mayor John, saro sa kamautan nindo o dream magkagawa ng criminology course diyan po sa SDCC. How is it going, Tabi? Yes, we are negotiation is being done, and the process po is that we're applying and considering all the requirements that's
being set by the Commission on Higher Education. So we are committed and we are doing our best na ma-introduce na po ining sarong kurso po. Grabe po ang demand talaga kang kursong ini na isailing ko po talagang totoo man, because nowadays po ang pagtapos kang criminology sa pong pasaporte na makapag-apply ka bilang pulis, bilang membro kang Bureau of Fire, o kung ano pa po na ahensya po na uniform. Kumbaga, dakula pong bagay ni, nahihiling ko talaga po ang level of professionalism na po kang uniform personnel, and ang pagtao po isarong dignified na sweldo na talagang masasabi ka sarong member kay ni na talagang magayon po ang senda pong nalawgan na trabaho. So yes, we are doing everything, and hopefully po by the next school year ma-introduce na po dito sa Banwa, Santo Domingo. Mayor John, mensahe po doon sa mga magurang at sa mga estudyante na nag-eskwela po dyan sa SDCC. Yes, thank you, Sir Mar, and hopefully you can celebrate with us tomorrow. Talagang sa kuya pong pasasalamat sa mga magurang na tinawang pong tsansa sa mga akininda na matawan ki pagkakataon na makatapos sa pag-aadal, matawan ki kandata na makipag-compete sa mundo na talagang kepuan po pagtatapos isarong kolehiyo. So sa kuya pasasalamat, and of course to all the Santo Domingo Community College sa faculty, sa tuyang presidente sa Gabus po na nag-asikaso sa mga aki, asin po sa eskwelahan. Sa kuya pong pasasalamat. Kumbaga, ini po I'm dedicating this first founding anniversary sa SEINDA, of course to my department heads, tagabos po nga inagihan me, talagang this is for them. So I am really looking forward that this founding anniversary will be a symbol of hope that anything is possible po sa Banwangkan, Santo Domingo, as long as po magkasararo kami. And sana nga di po, sabi ko nga ni Sir Mar, na po nantana, asin po nagkatotoo na po sa SDCC, ang sunod na lamang pong dakulang proyekto sa Banwangkan, Santo Domingo. And sana po tabangan po nindo ako, tabangan po ako ang mga taga Santo Domingo, asin po ang council, na iyong pong pangarap na po na magkauga po ki Super Health Center po sa Banwangkan, Santo Domingo. Ini naman po ang sunod ng proyekto na utubunta na mas kano pong mangyari, gigibuhon ta po ini tabi, Sir Mar. And maagat kita po kitabang, aram baga po nindo na padapa man kita sa Banwangkan, Santo Domingo, sa kadakulang nga ni po kang budget na pigataw sa tuya, pig-questionar na. So, sa Giraray, I am greeting and each and everyone, mga Domingueños, na in our Santo Domingo Community College founding anniversary and sports fest tomorrow. It will start at 8 a.m. po. Sabi Sir Mark, we'll be having a motorcade by 9:30 a.m. So on, so forth na po ini. Nasa tuya pong celebration, huwag po kitang torch lighting, may pledge of sportsmanship. So magayon po ni, this is a celebration that mahiling ta po na sarong komunidad di po sa Banwangkan, Santo Domingo. Of course, we will be having our keynote speaker, none other than our very own Congressman Jill Bongalon, that we will be waiting for tomorrow po, Sir Mark. Yes po. Mayor John, thank you very much po. Good morning and see you tomorrow. Mabuhay po, thank you. Thank you very much mga tugang Mayor June Aguas kan Santo Domingo Albay in connection kayang po na first founding anniversary kan Santo Domingo Community College. Sus Mario Zipadi. Ang bilis lang ng taon, and considering yung inagihan talagang sabi nga ni kan hurdles para lang ma-establisher talaga yan. At kung tutusin yung Santo Domingo yung nainutang pangalan sa iba na makaput up because nakaprepara may mga buildings na pagkatapos facilities na kaya kang nagbisita sa CHED na pangalasinda kompleto na nga kaya tinawan tulos binasabasan tulos mga tugang ning bendisyon na nga sige na magpuna kamo with 3 courses muna computer courses yan
Pero yun talagang kamautan na pag-abot kang panahon, mga tugang nagipagnegosyan na makapag-offer mga tugang ning kunyan ning criminology course dyan po sa nasabit pong lugar. Okay? So congratulations po tabi sa Indo, mga tugang, yung naman Igniting Excellence, celebrating our first year of unity. Yan. Yung mga mga pangyayari. So maski kadako lang nagkontra, pero ngunyan na-appreciate na po mga tugang na talagang kaipuhan dahil mas makakatipid sa mga kababayan nyato na nagpapa-eskwela dyan, nagpapa-eskwela sa Legazpi. Ay ngunyan nyaon na sinda dyan nag-eskwela, nakatipid na. Asin iguana nga ning kunyan iguana nga ning mga nag-eskwela madyanahali po sa garo may tagama nito pagkatapos taga Legazpi na ako naman nag-eskwela. Igniting Excellence, celebrating our first year of growth and unity. Yan po yung tema po ninda. Okay, so yan po tabi mga kababayan, saro po mga tugang na tatawan niya to nin mga lakdang asin mga pag-subaybay pa sa mga mabot pong aldaw. Iba? Alright, sige mga kapatid, ang oras po niya to mga tugang alas 11:27 ng pagkaaga. Ang oras hatod sa Indokang Artisan Joint Soup. So, sa mga kababayan po niya to, may mga may mga paabiso na posibleng na ang first segment kaya ito po na 417 kilometers Alright, ayan ba, tabi, nagpalsok sa ilaw. Ayan, okay, at ito taon, agyan ko na po ang nagkape ng commercials. We will be back sa iba pa po niya itong mga istorya. Wala. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi.
Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga tugang, balik mo kita sa istorya. Hoy mga misis, good morning. Rikas-rikasan, todo na naman. Sarap-sarapan ng mga premyuhan. Sa mga kababayan po niyo at mga kapwa ko seniors, good morning po sa inyo. Di magparamundo. Enjoy life. Ulok-ulok sa ng fight. Magkauning masustansya pagkatapos magtaga-ehersisyo para hindi kalawangin yung mga kasukasuan natin. Good morning man kay Lorna Plaza. Nakaantabay po sa DCGV News Online Facebook page. Si rin man si Sir Noel Manalo. At saka si partner King Rinaldo. Gerald Aranyo is also watching. Pagkatapos si Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Uy, kumusta ka mo dyan sa Australia? Kumusta yung bagyong Alfred? Dahil na gulpe. Pagkatapos, mga nagantabay po dyan sa Dubai. Yan, kay KB43016, si Sir Arvin Abalaoro. At saka dyan po sa Alaska, si KB43002, si Sir Banjo na Barrios. At saka po pong mga 41s, kan KB430 sa Rumbangi Base Chapter, good morning. Mayroon tayong 9-5 tomorrow para po dyan sa first founding anniversary kan Santo Domingo Community College. Yeah. Mabuhay po ka po and congratulations sa mga nagparagal asin nakipagdebate para lang maitindog po yan asin makapag-akomoda na ng mga estudyante na sa ngunyan mga tugang padagos ang pag-ireskwela. Okay? So kasabay po lang kayan igwa naman nagigibuo na sports fest
Kaya ang sendang celebration is from March 11 tomorrow hanggang March 16. Ayan po tabi ang schedule na ipaabot sa tuya mga tugang ni Ate Jean na balunsyo pagkatapos ni Sir Mike na Bansali ang administrator kan Santo Domingo local government unit. Yan, okay. Mga tugang, kadako lang mga nagharapot manungod nga sa mga sistema kan transportasyon nagdi sa to. Di ba? So, manungod sa aeroplano, din scooter baga bago ni Papa P. Madali na. Nasa pipeline na. Ang talagang pag-relanding na kan mga aeroplanong internasyonal, mga tugang dyan po sa Bicol International Airport, may mga pag-ururo na. Kasarabay itong paghali kan linya kan NGCP na minabalandra ng ganyan sa approach sa landingan, kumbaga sa agian ng kang pag-ugpa kang aeroplano. Muda kang take off ng aeroplano. Dapat mahali nga ito, yun na po yan ang bigurunan. Okay? So malapit-lapit na. Pagkatapos pwedeng mag-akomodar na ng biyaheng Hong Kong. Ha? So kung mapa Hong Kong ka, day ka na mapa Manila, day ka na magastos pa ng aeroplano, tapos mabas ka pa, diyan ka na sana sa BIA. Yan. Tapos diretso ka na duman pa Hong Kong. Yung naman. Tranquilo, ade. Ha? Mamahaw ka sa Pilipinas, mangudto ka sa Hong Kong. Tapos balik ka naman pagkapon. Kustos, ano? Okay. Dayan po sa aeroplano. Pagkatapos, sabi may malaog pang sarong airlines. Pero kan existed mo niya ng Philippine Airlines saka Cebu Pacific, parang papasok na rin yung Air Asia. O yan, di tulo na. Ano? Tulo na ang mga maralanding dyan ng aeroplano sa mga maabot na aldaw. Now, pag-abot mga tugang sa tren, padagos naman ang patrabaho man para mga tugang dumiretso ang tren sabi paantuson man sa matnog. Yug nonon man. Puro pa naman sa sorsogon ang dalagan. Ngunyan uni, so pigigibo pala na tinampo na expressway. Parang extension ng Southern Luzon Expressway. Tiga po din ang SLEX TR5. Quezon Sorsogon Toll Road Project ang tawag. Madali na daha. Ang mapatrabaho, mga tugang San Miguel Corporation pala. Iyon, makonstruct kan first segment kan 417 kilometer na toll road na minakonektar mga tugang sa Quezon hanggang Sorsogon. Sabi, ngunyan ngayang end of the month, posibleng magpuuna base sa pigpaluwas man ang impormasyon mga tugang kan Toll Regulatory Board. Okay. Pero siyempre, first part pa sa natan, sabi, 8 na yan, 8 segments. So, primerong segment, pupuuna na, pigalat na sana mga tugang, so, final engineering design para sa segment 1 kan South Luzon Expressway TR5 na ang sabi aaprobara na sa mas lalong mading panahon para makapag issue na ng notice para makapag-proceed mga tugang kang patrabaho. Ang sabi ining portion na ini magdadalagan mga tugang ng 59.6 kilometers haling Lucena hanggang Gumaka, Quezon. Ayan. So, 8 segment na maagi mga tugang sa Quezon, Camarines Sur, Albay, and Sorsogon. Yan po tabi ang mga development SLEX hanggang Sorsogon. Kaya pakaray na mga pagpakaray kan tinampo. Di pagpara pasalit sa dito na saka pagpara patik-utikuon. Dapat sumari ang pagkagibot Ngani po na ano yan, alis ang daralagan ka mga sasakyan ng mga bikulo po dyan. Tayan po sa kanyan ang sistema
mga tugang na dapat po na maging areglado mga patinampot at kaipuan yan. Okay? Duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, diretsuan mga dapat niya tong kunyan gibuhon ng mga lakdang digdi po sa tuyang palibot. Alright. Sabi ni ano yan, ni amigo, ngaya, kumusta na ngaya solar mo? Ayos man po ang solar ko. Hanggang unyang buhay pa. Wala tayong problema dyan. Okay? Kaya nga yan po ang pabalagos pang pigakampanya mga tugang kang mga kabarangay na magkaigwa ng mga sininggayan. Yung LCC, padagos na ang pag-solarize kan sa inda pong ano. Pero pigalata, ito po na mga nag-pledge baga durante kan Renewable Energy Investment Summit na ginibo. And so iba nga nagbirisita na. And bako lang solar ang gigibundang renewable energy kasarabay na mga tugang so pag-aadal para sa wind energy pagkatapos mga tugang sa wave energy. And then siyempre yaon man so sabi nga ni kayan ini pong kunyan solar, I mean hydroelectric. Pagkatapos siyempre so iyan pong existed niya na Bachmann Buda, iyan po na yaon niya sa tiwi. Para po duman sa mga pinagkakuhaan ng mga enerhiya. Napigapod niya ito mga tugang na renewable energy, mga ligtas as compared mga tugang duman sa crudo, as in po duman mga tugang sa coal-fired power plant. Nakakakontribute ngaya kang mga mga pag-init kang kinaaban, nakakontribute sa polusyon. Kaya nga inapangirit nga niya ko duman sa sarong ipinost Papa Jun duman sa sa Facebook na pinailing duman so aso kan kunyan aso kang mga factory na mahala na abaan ng itom na pigtutugutan ngaya uni man ngayang maribuk ngayang tambutso pigdadakop ang nangyari sa indo basta bawal nganing maraysanan kunyan andaraalagan ta duman po sa mga kabarangay niya to padagos ang mga pag-asikaso tangani po na maging areglado kita iyo okay di Papa Mar pwedeng mag-attend kan iyang public consultation ay pwede ba po to open to the public man yan open to the public yan na yan public consultation para po dyan sa RTWPB tanganing maaraman ang mga sentimiento kan sa tuya ang mga tugang ng mga kababayan manungod po dyan sa sa mga pagdagdag kan sweldo iyapin tang sabi kang nakaagi duman sa Kamsur Ginibo March 7, 2025. Ngunyan po na March 10, 2025 gigibong po ni dyan sa Concourse Convention Center sa Legazpi City. Okay? Kung naramdaman po nindo yung wage adjustment process pinag-gilid kumbaga dinifer iginilid na muna isinantabi kan Nobyembre dahil po sa epekto kan Tropical Storm Christine. Nagkaigwa na po ng mga consultation kayo ito. Hanggang sa Albay, nakapagkonsulta na Camp Norte, Camp Sur, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, Albay. Nakapagkonsulta na. Kaya lang, susubmit na pasirin naman sa Manila, ay pinag-oktaba na muna. Hindi na itinuloy. Dahil lang po duman sa grabing epekto kang Tropical Storm Christine, digdi po sa Satuya, bako lang sa mga ordinaryong citizen, including sa business sector mga tugang na apektaran. So, yung RTWPB members, digdi po sa Bicol, nagdesisyon na kaipuhan ng i-resume, ibalik giraray, ipagpadagos yung proseso na
dahil nakapag-recover naman sa region, ha? So tuya pong Bicolandia nakapag-recover na after Christine, hindi na nakabangon kaya ibalik na ngaya. So ang hearing may kamahutan po yan na i-assess o aramon ang presenting socio-economic condition, as in masiguro na ang anuman na wage adjustment o pagdagdag o pagbago kang sweldo, mga tugang, may kukonsiderar an interest kan mga trabahantes o kan mga workers, kan mga empleyado, as in ang sustainability kan business. Dapat balance yan. Madagdag ka, pero dapat haraman mo kung kaya pang umagapay ka mga negosyante. Baka kung ipirit, sumarado lugod, may ramin tuloy mawala ng trabaho. Yan. Ang sabi po kaya ni Dole, Bicol Regional Director and RTWPB Chairperson Imelda Gatinao, ang mga hearings magtataw po nin vital platform para sa mga employers, workers and business owners para po ihiras nindan sa mga insights o sa mga namamatian o sa pong mga gustong mangyari, sa mga concerns, asin ang mga rekomendasyon. Kaya pig-encourage, pig-enganyar so gabos na stakeholders na aktibong magpartisipar sa mga diskusyon para masiguro na ang polisiya sa sweldo mantinidong patas, sustainable as in responsive sa pangaipo kang negosyo asin kan mga empleyado. Kaya po tabi, ang sabi nga ni, pinag-inganyar ang importansya kan MSME na magpartisipar dahil ang micro, small and medium enterprises iyo po ang backbone kan Bicol Region's economy. Yan po ang pinagtawaman doon ni RTWPB Bicol Board Secretary Franciano Okmer. So, ang mga input sa hearing, importanteng maray mga tugang sa pag-craft o pagbilog nin balance as in inclusive na wage policies na mabebenepisyohan ang mga negosyo as in po ang mga trabahantes. Okay, so yan po tabi, mga kanegosyo, mga business owners, mga labor groups, as in iba pang mga concerned sectors, mag-participar na po kamo digdi po sa diskusyon tanganing makatabang na makabilog nin labor landscape kan sa pong reyon. Yan po. Kaya RTWPB Regional Tripartite Wages and Productivity Board, tatulo po yan. Iguang representante from the government sector, yaon dyan yung DOLE, yaon yung NEDA, tapos yaon yung DTI. Yeah? Pagkatapos sa business sector, siyempre, yaon po dyan sa mga negosyante, tapos sa mga employer na, mga empleyado naman, ayan po, yung mga minsan pag-representari ibang kansarong organisasyon ng mga trabahantes. Pigapot ka ni kung nakaagi pa kung iguanin kahagadan mga tugang para sa dagdag na sweldo, pero di po kita nasimbag pa. Baka siya na lang maaraman nindo yan. Duman sa sa public hearing o yan sa consultation na yan, kung pira ang pigahagad kan mga empleyado na dugang na sweldo. O dati baga 395 ang existing mo niyan, di ba? At piguro na nakuta kumpira ang idudugang dyan sa 395 na differ o nadagos na oktaba ngunya di pagkapadagos di marasabutan tapo yan. Tapos after kayang kung maplansa na kabos makuha na, matipo na suhali sa Cam Norte, suhali sa pagururon sa Cam Sur, hali sa pagururon sa Sorsogon, mas bating katanduan ni Sin Albay, titiripuno niya na sin makonvene o maururon mga tugang ang mga membro kan RTWPB para po magpaluwas ng bagong wage order. And mapa po naman na ng preskon, na normally pinag-estipular dyan, pinagpapahayag po dyan, yung pong yan, mga empleyado sa pribado,
Pagkatapos so mga pati sweldo kan mga katabang minsan kasabay po diyan sa mga bagong wage order. So masabutan ta po yan sa mga masunod pong mga aldaw ano ang maging lakdang kan sa tuya po ng mga ano yan, mga membro kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Iyo po yan ang mga dapat pong gibuhon. Okay? Alright. Uy, ang bilis ng action ni ni Secretary Vince Dizon duman po sa tulo na mga pasawayo ng mga airport police and immigration personnel na na-embelto sa laglag bala. Pangyari na, uso pala laglag bala. So, senior citizen na mga pasiring sa Vietnam, hinarang. Pangyari, pigano yan, pigaligar na may dara kang anting-anting dyan. Yan, tapos kang ano yan, ay bako man, dahil man nga palaan, nagarali na, garasay sa na, naabala na so, gabi ng istres so, na tinao duman sa senior citizen na mapabit ng Buda so aki. Maski ko pwedeng nagabo sa mga dokumento na dahil man winarawa na so, bagday man na nailing, dahil nagtutubod, apo itong tayo supervisor ta, kapag kang bisor, dahil man na nailing, tapos nagarali na, nag-viral. Nahiling ni Secretary Vince Dizon, kasi bago nagkaigo ng press conference, tinanggal. So tulo. Dahil niya pwede ang digdi. Nangyari, mga kalukuhan talaga kang iba imbis na tranquilo na, nagpuna naman kan mga kabuuanin na. Di ba? Alright, okay. O yan, tabi, adi. Matindi man ang Ngayon ko lang naraman ang DICT, Department of Information and Communications Technology, nagtataw pala ng mga kagamitan, mga tugang sa mga eskwelahan. O yun, so nasinip ko duman sa sa Santo Domingo Community College, tinawan ng mga dakol na computer. Pagkatapos may kasabay pang Starlink. Mas makusog na sa internet. Alis sa DICT, yung ko naman, mga eskwelahan, magaragad ka mo. Sa mga sa di gobyerno nga ni po na maging sabi nga ni kaya ni makakompleto man kamong gamit. Pero pa siguro sa nandong igoyan ng UPS ta bata nago para palsok marang ilaw ta. Makarumalayap man So laptop ko nga ni na maaram na sa kinaaban. Papa John, dahil ng remedyo dahil ng remedyo kaya mati po naman kita kayo ni kung papaanong makabakal kung no hindi. Alat-alaton ta naman. Haloy man akong iniba ng kaitong laptop kong ito sa buhay ko. Haloy man, nasindakol man kitang nagibo duman. Editing ng video, pagibo ng mga graphics, pagsurat ng mga bareta, asin kadakol pang iba. Salamat laptop. Sa imong paggagabay sa kuya, Muling paritiro ka naman, nag-retire na. Ang nangyayari sa mama ka, binayaan na kita kang sa tuyang laptop. Alright, okay. Anyway, mga katugang, duwan po sa mga kababayan ta. Magantabay sa napirmikan mga mga development, mga tugang sa tuyang pong palibot. Basta ang pagkakaribo ka naman ngunyan, posibilidad ko po si dating Presidente Rodrigo Duterte allegedly may pigpaluwas ng arrest warrant so International Criminal Court, pigpasa daw sa Interpol o International Police. Pero ang sabi kang Malacanang, dahil man kami pang naresibing notisya manong udyan, including yung Office of the Solicitor General, wala pa. Basta ang sabi, naganda ngaya sanaan mga kapulisan kung anong mga pwedeng maitabang sa Interpol. Di ba? Ang sabi man ni Tatay Digong duman sa Hong Kong, ready man niya ako magpa-arestar. Kung talaga ngayon iyong kapalaran ko, mag-country may tig $5 each na mga FW. Tapos nga, pagluwas ko nga, patindugan daw kong monumento. Yung gano'n. Tanuan niya sa kataning ni Dr. Jose Rizal. Yan. Yan ang mga pangyayari, mga tugang sa tuya pong palibot. Alright. Nakong bilis-bilis ng oras talaga. Alright.
Ano yan, John? Ako'y scared na, ha? Para na po para makapag-prepare po ng ning tama man sa oras. Kasi makapag po sa tama sa oras. Sa po ng mga newscasters sa 12 o'clock news. Magaliba po dyan mga tugang si Sir Bert Nunez at saka si Ma'am Gina Ritterly. Alas 12 mga bareta. Ako po si Mardela and iba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at